HS asatlang along Karbi Anglong angkangpi pen Science Stream along Larsi Im Terangpi District Topper kachepa-undun. Langpher ahavar keparlo Volongkom Aji Karbi Jutang Aklam athengno Rongchingrum arong amekar Rajen Terang lapen Rupa Rongpipi asopi Larsi Im Terangpi pen AHSEC pen kepangdakpon HS Higher Secondary asatlang angthek along 85.8% lapen all subject letters chepalongdunsi Karbi Anglong angkangpi arat aphan nongme kevanpi. Chepaduk lote athe ta cholongji pu asonsi alangli bihek penta kacharli ahin kethekser lapen kachepaduk kabor-i pen ajok alangli mesen pen kedamtang asatlang anta chepa-undunbomlo. Lasonsi alangli nursery lapen class 10 angdeng an Volongkom Aji Hills Academy pen HSLC asatlang chepa-undunlo. Lapen det aphi alangli Bokolia English Medium Higher Secondary School along pen 85.8% chepalongdunsi East lapen ke West Karbi Anglong pen District Topper chepalongdunlo. Neli men ke Larsi Im Terangpi, lapen neli sarpi amen lake Rajen Terang, lapen neli sarpi amen lake Rupa Rongpipi. Neli rong aphrang pen ta Rongdingpi, lapen non dobom lake Rongchingrum Volongkom Aji. Ne schooling songko first nursery pen Hills Academy pensi charli, lapen ne matric HSLC along ta ne 81.5% percentage, anke lapen letter marks, lapen letter ke four subjects pick one. Lapen maths lo, anke English, LT English, lapen Hindi. Anke higher secondary lake ne Bokolia English Medium Higher Secondary School si dun charli lapen ne science stream si charli. Science stream along lapen ne non ke-undun higher secondary along result pidak pen ne 85.8% lapen five ta subjects along letters longlo. Five ta subjects lake physics lo, maths, anke lake netum ipai ni pulo, lapen netum korte bangpi do, lapen nebong pinso so inut, anke tanglo kacharli bang do, nebong atum bang class 10 do, lapen class 8, lapen class 3, lapen KG 2, class 1 charlibom. Nang non 85.8% kachepalong along nang kachepaduk aputhak. Nang non Karbi Anglong arat aphan. Karbi Anglong arat aphan ba non la charlibom aphan nang ahin pen pilo message piji ke. Nang kacharli aputhak le than nang, ko-ansi charli chepaduk ma. Kosonsonsi kacharli ma, halaso aputhak. Kacharli ke pura hard working nangpo, anke hard working lapen ako smart work ta nangji. Lapen teachers atum a-role ta dolo itum kacharli along pen. Lasi teachers atum ko-an ma pine ta lo laso pine school along kethan ta ho lahai mane follow dundet nangji. Lapen sangna pupo, chepaduk nang pen niji ta, lapen parents atum a-role ta dolo. Epai epo atum aphan ta alam charju nangji, lapen guardians atum aphan ta alam charju nangji. Nang laso achievement along district as a topper along mahalo na kero kiti. First kero kangtung ke, kero chengpi ke nepei nepo aphan, lapen teachers atum aphan, lapen kadokave kado, la family members do ke, wan ne kaprek kaprek ke ahirjume nangchidun atum, alangtum nangsi tum. Non abang ke nang aim in life abang ke pilo, lapen nang hobbies pilo ini ke? Hobbies ke basically guitar sai ta use, play bom. Mane basic si charli chola, anke mensan drawings tha, mane paintings ta ning hang hoi. Lapen sangno ko singing ta do, ini hobbies do, nang cholo. Puthak nangli pilo puji ke president. Lason sar atum ho. Oso lapen nelitum ta langlo, la pi apu atum ta. Oso abang tame kacharli abang ke nelitum kelang ateng pote kachepaduk ta do, sincerity song haji kacharli abang do. Lapen ke nelitum tame ining the, laso so asa-o ke, mane Karbi akhei along pen si ke pen sang lo, lason van tahai pu abang ining dolo. Lasi neli tame, lapen kacharli kopi mai nai laso abang neli kala, ne he koi kala, ne abang ke neli jat tame ko inverter van ke lo, lapen ne abang problem pinlo. Sita sa kacharli lo, si aning hang pu abang ke kacharli lo, aning hang he. Pen rest along ta pa-rest lo, nelitum thang toi oi. Lasonsi nelitum guardian lo, mane parents atum abangke, lasonsi arpu dengno. Lasi non abangke, lalo nelitum, neli lo, nelitum la parents atum lo, ki pura tumi along lam birta longlo. Karbi Anglong along abangke science stream ke topper vangji dang hu, nelitum tame surprise lo, asurit lo. Koson lo vangji the lo, ne mo su ke. Puya. Anta nanglitum madak atur, Arnam madak atur pen, pini arni ke, nelitum chingki thanong lo, pini arni tum panan choriri, lang choriri bang ke. Lapen non abangke nangli kopi asai si klembomlo, lapen nangli sopi aphan kepaporhi along, lo kacharli along, pini kajuri ason, nangli thekpon long ma? Non kevangji nang arni pusitame. Kajuri abangke lalo sar atum ho mane chethan thete, heno pule pusitame la chethan pon nangkok. Bihek kore la financial abangke dolo he. Tame neli la bor-i-olo, bor-ilo. Lasi nelitum la bihek kore la penap, nelitum ta dak admission nangji pu jal he. Mane lasi neli tame kodak pen damdun non, Bokolia agari pen Winger, Borongki pen agari ave te neli Bokolia nangle bang sik tak tak ko. Na last lo, lasi kong lo thoi, neli kar hong gari ko, neli ke driver aphan, engineer aphan neli churo tikang lo. Lasonsi neli si bor-idunlo la finance aputhak lo. Kiri kalam kadokave. Neli penap lo tangte neli ka papian nai kon kacharli along sorkar. Nangli pi asai tong klembom ni? Neli ke voreng avarsai along choklemdun. Pen Economic and Statistical Department. State basis de anta. State service. Pi a-post lo dak keklem? Neli PI. PI. Primary Investigator pu. Primary Investigator. Lasonsi neli klembom. Diphu lo? Diphu. Office ke? No, near State Bank lo. Lapen ilitum ke council under pen apor, ilitum council ahin than pine message kimtu ma nangli labangso achievement aputhak? Laso alam aputhak. Ilitum man pen do CM sir aphan punon, by division minister, EM sir aphan punon. Pine message kimtu ma nangli anta? Neli message ke piang tung ke pulo. Lalo pene hiri office aphan putame labang kali la neli personal aphansi vangpo kadi. Nelitum abang hadi. Kalang. Abang kacharli abang aphansi vangpo. Lasi lalo pene hiri jongsi sorkar pen akerap ason ison son do putangte, lake ilam pon asonte, ne parji pu jalo, neli hin pen ta. Tame neli ke long Dia tungdam ke mana sahandi Himsopi, la Asrengri, la Rejang, All Karbi Anglong pen mesen pusi nelitum ta ini cherong lo. Oke, am si pame kethot nang pu jalo. Lasi Himsopi nang kapaporhi ke kosto o. Bihek pen dalang bun pi pen nangthon nangpo neli ke. Cycle pen nangthon nangpo, amatsi aphi abang dak longle so chen chomlo, dak pensi padunlo. Dan neli lok school kethon kevan pisom sop ta neli lo. Paduk si oso ta ilam ta arjulo. Lapen bila teacher atum alam ta arjulo. Lasi non pini arni ke ila ana result van thekot, media aphan ta churolo, lapen sir atum aphan ta churolo, lasi neli ke la-ansi neli thek thek. Nangli sopi aphan nangli pini kepaman kan sulo so nangli kehang do mane. So, ansi aning ke kehang ke doctor pu jalo hedi si, bor-idun noi pusi tu ye pulo. Nangli aning, oso ning hang pulote, aning hang rek pulote, bor-i ye pusi tu ye pulo si aphan ta. Solo. Solo man.